Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Masumɔ ma make some passionate comment about propaganda ko ni yaa nɔ yɛ Facebook lɛ nɔ. Ni wɔteŋ mɛi komɛi wɔta shi ni abaawo Ga Maŋtsɛ muji nakai. Nii Ashitey Quaye, miitao mabi bo akɛ, nɛgbɛ ato bo, nɛgbɛ ato bo Ga Jaasetsɛ yɛ? Nɛgbɛ ato bo Ga Jaasetsɛ yɛ? Jeee Ga Jaasetsɛ ji bo. Hewɔ bo onyɛŋ otsɔɔ mɔ ni yeɔ Ga Maŋtsɛ, ni jeee mɛnɛ yeɔ, ni mɛnɛ ji political chief, ni Nana Akufo-Addo ni wo lɛ. Kɛ nakai baaye lɛ, bɛ wɔbaanyɛ wɔkɛɛ bo akɛ, bɛ Mahama ni wo Latsɛmɔ. Wɔbaanyɛ wɔwie nakai. Shi nɛkɛ nibii nɛɛ fɛɛ ehiaaa. Ayɛ pressing problems ni yɔɔ Ga ni esa ni a-solve. Jeee mɛnɛ yeɔ, jeee mɛnɛ yeɔ ji nɔ ni ehiaa. Nomɛi, ehaa ni Ga aya hiɛ. No hewɔ nuumo, o-energy lɛ ni okɛmiitao ni okɛgbala Ga Maŋtsɛ sɛɛ, tsanemɔ nakai energy lɛ moŋ ni okɛ-support lɛ. Ni nitsumɔ ni kɛ ehiaa akɛ ebaabatsu lɛ, ni etsu, ni Ga ni egbee shi ni enyɔ, ewo enɔ. Ona, wɔteŋ mɛi komɛi, Ga eka wɔtsui nɔ. Ejaakɛ wɔmami ejɛ Akyem aloo Fante. Mimami ejɛ Sempe, ni mipapa ejɛ Asɛrɛ Jɔɔshi. Hewɔ Ganyo krɔŋŋ ji mi. Hewɔ kɛ Ga jɔ, ejɔ eshwɛ pampam. Ona nɔ ni tsɔɔ shishi. Shi ekolɛ bo lɛ, omami jɛ he kroko, ni opapa jɛ Ga gbɛ. No hewɔ kɛ Ga fite lɛ, oyɛ he ko ni obaaya. Mi lɛ mibɛ he ko ni maya lɛ. Mibɛ he ko ni maya. No hewɔ, King Tackie Teiko Tsuru lɛ, wɔdamɔ sɛɛ kpɛŋŋ, wɔtsi wɔhe. Lɛ ji Ga Maŋtsɛ ni awo lɛ aha wɔ. Jeee Jaasetsɛ ji bo. Ni bo ni obolɔɔ pii lɛ po lɛ diɛŋtsɛ, kɛ abi bo akɛ, tsɔɔmɔ nii kome ni beni atswa Ga ta, eyɛ mli eko, onyɛŋ otsɔɔ. Mi ni atsɛɔ lɛ Nii Kolai. Ekɛ Ga Maŋtsɛ Ayi Kushi, amɛ amɛnyiɛ Ga maŋ hiɛ kɛbashɛ Ghana. Minii kome hu, Asafoatsɛ Kotey, ni atee Katamanso lɛ yɛ mli eko. Lɛ damɔ shi ni ada shi. Tsɔɔmɔ yɛ ni bo hu ojɛ. Kɛ beni anɔ ni afã Ga yɛ, nɛgbɛ onii damɔ? Ni ŋmɛnɛ, nyɛmɛi fɛɛ nyɛbana naabu. Nyɛwele nyɛkɔŋji anɔ akɛ nyɛmɛi ji Gamɛi. Ni mɛi ni ji the true Gamɛi ni etɔ amɛniimɛi yɛ Ga yɛ, wɔ moŋ wɔmiikwɛ ni asaa Ga. Ni nyɛmɛi ni nyɛjɛ sɛɛ moŋ lɛ, nyɛba nyɛkɛɛ jeee mɛnɛ yeɔ, mɛnɛ yeɔ, mɛnɛ yeɔ, mɛnɛ yeɔ, mɛnɛ yeɔ. Shi maŋtsɛmɛi ni amɛtswa amɛ litigation yɛ court. Nɔ ni bo esa ni ofee as a Ganyo ji, obaamia ni o-support programs ni King Tackie Teiko Tsuru kɛshwie shi akɛ ebaafee. Nɛkɛ mɛnɛ yeɔ, mɛnɛ yeɔ, mɛnɛ yeɔ, ewa Ga nɔyaa. Kɛ ojwɛŋ ni nɔ ni baaha ni Ga aya hiɛ, nuumo, omale, ojwa Ga, ojwa Ga, miikɛɛ bo.